Нет, там вообще фотография у вас. Вулиця 60 год СССР. Наступний припинок – вулиця Жукова. Наступный припынок – вулиця Жукова. Осторожно, двери зачиняются. Жукова. Наступний припинок – вулиця Виховська. Наступний припинок – вулиця Виховська. Осторожно, двери зачиняются. Есть, да, прямые? Что они, наверное, реже ходят? Энергосбережение, экономия бумаги.
водителем стоять. Где я? Шея тоже. Шея сами. Что всех для того, типа 10. А вы стоять Ну ладно, спросишь. Да нет. Скажи, я стоял за... Я так и сказала. А вот что? Когда остановку покупаешь, начинаю, так неудобно просто. Не, можешь подойти. Если хочешь. Я не буду. Не хочешь? Да, подойдите, я буду сам. Где-то фотографию покажешь. Вулиця Виховська. Наступний припинок вулиця Чкалова. Наступний припинок вулиця Чкалова. Осторожно, двери зачиняються. Вулиця Чкалова. Наступний припинок воєнкомат. Наступний припинок воєнкомат. Осторожно, двери зачиняються. Еще 16 32 или 15 вообще. Ну, нормально. Пойдем? Ой, господи боже. Уткнуться не хватало. Нет. Он до таких, как я. Воєнкомат. Наступний припинок вулиця Бакуніна. Припинок вулиця Бакуніна. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, будьте взаимоведливыми, не створайте своими деяниями и поводинами незручностью и шкоды інших пассажирам и водителю. Заховуйте чистоту в салоне автобуса, виконуйте санітарні норми під час провозки хатніх жирів.
вулиця Бакуніна. Наступний припинок вулиця Катовська. Наступный припынок – улица Котовска. Осторожно, двери зачиняются. Котовська. Наступний припинок – стадіон «Локомотив». Наступний припинок – стадіон «Локомотив». Осторожно, двери зачиняются. Поважаныя пасажыры, падчас руху аўтобуса трымайцеся за поручні. Саступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і людзям сталага ўзросту. Стадіон «Локомотив». Наступний припинок – вулиця Ярославська. Наступний припинок – вулиця Ярославська. Осторожно, двери зачиняются.
вулиця Ярославська. Наступний припинок – електротехнічний завод. Наступний припинок – электротехничный завод. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, проезд без оплаты является административным правопорушением. Каб набыть билет у водителя, пассажиры обязаны выходить у транспортный сродок праз передние двери и до початку руху автобуса набывать и компостовать билет. Продаж билета у водителя ажыццяўляецца на прыпынках. Электротехнічний завод. Наступний припинок – палац культури завода «Вольсельмаш». Наступний припинок – палац культури завода «Вольсельмаш». Осторожно, двери зачиняются. Палац культури завода «Вольсельмаш». Наступний припинок – стадіон «Вольсельмаш». Наступний припинок – стадіон «Вольсельмаш». Осторожно, двери зачиняются.
Стадіон Хомсільмаш. Наступний припинок вулиця Єфремова. В смысле оставить, да? Вулиця Єфремова. Наступний припинок вулиця Осіпова. Вулиця Осипова. Осторожно, двери зачиняются. Остановка названа в 1983 году в честь героя Советского Союза Кирилла Никифоровича Кузького. Одноименная улица сложилась в конце 1970-80-х годов, когда активно велась застройка Сельмашевского района. Гомель знает и гордится историей своего города. Вулиця Осипова. Наступний припинок Молодежний. Наступний припинок Молодежный. Осторожно, двери зачиняются. Названа в связи с ее расположением возле микрорайона застройки для молодых семей. В мае 1979 года предприятие «Комсельмаш» было объявлено всесоюзной ударной комсомольской стройкой. Необходимость обеспечения рабочих жильем способствовала построению данного микрорайона. Молодежный. Наступний припинок автоцентр Рено. Наступний припинок автоцентр Рено. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, уже скоро входу в автобус пассажиры обязаны снимать заклешки со спины и перевозить клиентов. Забороняется оттягивать голову водителя керования транспортным сроком, опираться на двери автобуса и перешкоджать зачинению дверей.
Центр Рено. Наступний припинок – вулиця Текстильна. Наступный припынок – улица Текстильная. Осторожно, двери зачиняются. Поважаныя пассажиры, просим вас праходзіць у сярэдзіну салона. Разбіранне дзвярэй дазваляецца ўваходзіць пассажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам, састарэлым грамадзянам, асобам для набыцця праязнога дакумента ў вадзіцеля, супрацоўнікам кантрольна-рэвізорскай службы. Вулиця Могилевская. Наступний припинок – завод будівничих матеріалів. Наступний припинок – завод будівничих матеріалів. Осторожно, двері зачиняються. Поважані пасажири, до виходу рихтуйтеся загадзя. Подчас виходу з автобуса не забывайте свои речи. Нагадываем вам, что по приезде на концевой пункт маршрута пассажир обязаны покинуть салон транспортного сродку. Завод будівничих матеріалів. Наступний припинок – завод ліття і нормалів. Концевий.